5, 4, 3, 2, 1! Teka! Boyet ka Alam mo mo. na! Boyet. Si Boyet! Pwede. Teka. Wala. B. Babalu. Joseph Vita. Ay, oo! Babalu. Gagi ako yun. Sige. Naka-ready kasi agad eh! Hindi kasi. Walang ready City. City! D. Galan! Hindi, D-City yun! Ano ba yun? City nga. Oh! Hindi! Province? Probinsya yun. Ay, hindi ah! City Ding- Oh! Dinggalan Aurora. Oh, City. Oh. Ay, oo. City yun! Kanino ah? Audrey! 1, 2, 3, 4, 5! Pagkakahihilap ng nasat. Pagkakahihilap ng nasat. Ang hirap naman sa akin! London. Ba't ganun? Country ba ang London? Bigyan natin yung maganda kita para sagot ko yan. Hirap mo sa akin ah. City! B! Baguio City! Baguio City! Galing naman nun. Ako, sagutin ko dyan, biringan eh. Biringan? Ako na, dalihan mo. Ito, malabo-labo to. Mahirap yan eh. Malabo-labo mata nito. City! Kabanatuan! Okay. Para. Ang dali nung kanila. Kaya magbigay ka ng country letter L? Oh. Lituania. City E. Alam mo kung saan yan? Doon yan sa... Five! Sabi na! Yanin! Sabi ko, doon yan sa 5! Sabi na! 5, 4, 3, 2, 1, Sige, mabigyan ka ng City na E! Sige! E! Para magtakan di mo rin! Saan? Saan? Sige, ano? E! Sige lang, kamo. City E. Ano? Ichage! Wait lang! O sige, ikaw! Ichage! Ichage, Isabela! Oo. Sige, ikaw, magbigay ka, iba pa. Sige, pagbibilang kita. Ewan ko! Sige. Fruit! Fruit T! tea. 5, 4, 3, 2, 1! Di ba tama blanco na ako? 1! Di ba tama blanco na ako? T! Ang dali! Tao! Fruit! T! Tamarind! Ayun, tama rin. Tamarind! Tequila! Wala kasing bilangan. Paano wala bilangan? Hindi ko naman pinibilangan yung Siri. Bilangan to, bobo ka pala eh. Silent bilang. Bobo ka pala eh. Talaga yun sa akin. Sige, pwera sa tapin, anong bigay ka pa ka, oh. Tapol. Ano yan? Fruit. B. Dali naman. Bilog na ubas! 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 Alam ko, mahaba nun! Meron yun! Bilog na ubas nga eh! Pwede yun! Okay, Sige, next. Next. Bermel. Country, 1, Y. 2, 3, 4, 5! 5! Sige, okay. Maganda. Ay, hirap nga nung Y. Five! Wala pa. Ay, actor. F. 5, Lagi 4, nasa lucha. Pare, naggumawa din siya ng movie. Tama din yan. Tumama. Okay, ikaw. Sige. Ay, wala pa! Ano yan? Sobrang dali. Actor, age, himantog. Hoy, umaarte ako! Wala ka namang palabas eh! Hoy, umaarte ako! Wala ka namang palabas eh! Si Hector, kamo si Hector. Si Hector Magtanggol! Hindi mo kilala yun? Uy, kilala ko yun. Si Hector Magtanggol? Oo, nagtatanggol siya, di ba? Hindi, eto, para maganda. Kailangan, yung lalabas dyan, nasa Pinas lang. Ayan, sige. Lahat, prutas, Sige. dito. Paano kung country? Country. Huwag natin sali country. Sige, Huwag natin sali country. Okay? Okay. Okay. Ano yan?
Singer. N. Hindi kita ba... No. Hindi kita ba... No. Singer N. Sino Oh. N? Oh. N. Nebabi. Hindi. Uy, fruit R. Rambutan! Woo! Eto, hindi to alam to. Food. P. Papaya. Food nga eh! 5, 4, 3, Teka, may explanation. Sa paano hindi naging food na Teka papaya? lang. Kakain yun, Fruits tanga. yun! Fruits yun! O bakit? Fruits yun! Ang fruits adder ng pagkain ng foods, tanga. Nalaman ko yun. May explanation pa to. Oh, singer! Singer R. R. 5, Repet. 4, Ay, lumabas na kami yan. 2, wala na naman yan. Hindi naman kanina yan. Kanina ba yan? Di ba ulaan yan? Hindi ba naman kanina yan? Dali-dali niyan. Dali-dali yan. R. Rebabi. Hindi ko na yun. Yeah. Wrong Mejia. Okay. Eto, hindi. Total, ano Pinoy? Panay English naman. Lahat. Foreign. English. Last Foreign. ikot, last ikot. Last ikot. Okay. Lahat Last ikot. Yan. foreign. Okay. Pero English lang. English lang. Okay. Food. Junk food! Junk food! Wala! Bakit? Bakit? Di ba food yun? Junk food! Junk food nga eh! General yun eh. May food, junk food. Pwede yun. English. English. Foreign. Foreign. Food. K. 5, 4, 3, 2, 1. Katong. English lang! Katong. English lang! Foreign yan, foreign. Foreign. Madali eh. Ano? Quesadilla. Ay, oo nga. Sige, kami. Hoy! N. Singer N. Ma'am Negi. Oh. Foreign! kumakanta yun. Foreign yan! Foreign ba? Bye. Oh. Foreign ba? Bye. Oh. Foreign! International yun. International na si Oo! Ma'am Negi. Pero dapat ibang lahi. Oo. Dapat foreign nga eh. Sinabi mo, Justin Bieber. Oo. Ay, ito. Okay. Singer! Oh! 5! Oh! Four! I know you love me! I know you care! Oh, yeah! Now and never! Sige. Oh, Bieber! Oh, Bieber! Ano ginang Bieber? Oh, Bieber! Ano ginanta ko na nga, hindi nyo pa nag-gets? Ito. Sabay-sabay na tayo. Sabay. Tingnan natin kung magkakatugma-tugma tayo. Okay. Last yan, last. Last. Sabay-sabay tayo ha. Sabay-sabay ha. Last. Singer! You! Soulja Boy, tell.